Pokoknya emang Mukhtar, iya, yang penting mah lu itu aja dah, pisang siam dah. Orang-orang mana ampuh dah tuh buat lambung. Iya. Susah sekarang mau nyari pisang siam aja. Lah susah gimana, tukang pisang banyak. Tuh kan Pisang banyak. Aja. Gitu. Salam. Apain lagi sini anak? Eh, lu beneran datang. Lu ambil gelas aqua noh, buat bikin kopi dua. Ambil Enggak, lah. enggak Ya mau. Allah, nih Enggak, anak itu kalau tuh. Disuruh-suruhnya gue mah heran banget Benar dah. lagi baik lu beliin. Menang lu Ben, ono ambilin gelas aqua di itu situ tuh. Ah, men. Mau, mau. Allahu Akbar, nih anak, ampun, Gusti Pangeran Agung. Gila. Gua heran banget itu. Lagi jalan gimana? Iya, nggak gagal tapi jalan ya. Namanya. Bukan aquanya. Gelasnya. Gelasnya buat nyeduh kopi. Gelas, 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 bukan aqua. Gelasnya. Makanya kalau orang tua dengerin ngomongin. Salah lu, Mukhtar. Nah, orang tua ngomong dengerin. Kayak orang tua ngomong dengerin. Iya, sampai kebalik kok ngomong. Ngomong bocah lu kayak bocah acak kan ngomong. Iya, kayak anu adiknya lagi ya. Lebih lagi aja. Jangan-jangan kemampuan dari sono nggak bener ya. Terjadi kali dia. Ah, jangan ah. Kar, lu karena gue denger dari warga nih, gue denger katanya ya. Ah. Ya Allah. Kopinya ada. Kopinya ada. Allahu Akbar, malu. Balikin kopinya. Oh, jangan banyak-banyak. Ih, kopi ambil, kopi Ambil ambil kopinya, bawa bawa. Gelasnya bawa. Ambil, bawa. Iya, Tar. Lu gue denger katanya kata warga lu mau nyalonin jadi RT katanya lu Romannya. Nyalon no banyak. Ah, Jadi RT. iya. Cuman gue taruh di kebun kosong. Lah lumayan namanya kelurahannya doang yang kebun kosong. Warganya ada di situ. Ya elah, buru-buru warga namanya di kebun kosong. Lah, kagak ada warganya. Kagak ada, kok cewek-cewek. Saya deh, lagi mana ceritanya itu kagak ada warganya. Ah, emang RT juga medet. Lah, iyalah, wah. Gua taruh di kebun kosong.